Aphrangsi labangso a-video nangkelangdun ne kachinghon jirpi jirpo kethe keding kadokave atum aphan sitame neli ning aklongsi pensi nanglitum aphan kardom nangchipi paphranglo, kardom. Neli labangso video kabonda pon ke kedamtang BJP atum a-meeting along Diphu LAC pen kehaidun abangpi lo. Nisu Terangpi akehaipi pen nelitum APHLC a-president Sir J I Kathar, retired IAS officer aphan akoi kipithap lapen rat aphan kapamanghuji aphan alangli kaningje thap alamthe aputhaksi neli ahin pen rat aphan sitame lam klarlo lapen alangliphan sitame ithethe neli ahin pen karju kangtung. Lasi neli labangso video bonda ponlo. Kedamtang apor alangli pulo, APHLC president Sir J I Kathar alangli ke rat asai keklemji aphan aning hanghe. Non alangli retired si labangso political party nangsenglo, lapensi rat atum aphan kapamanghu, separate voter list amen pen, lapen ason ason amen pen, non kethurmi ove kimi atum aphan kapamanghu pusi nangli ahin pen akoi piponlo. Laso along pen neli ahin pen nangliphan lamthe nangpaklangdun kangtung lapen nangliphan nangkan labangso along pen isi nangkarjudun kangtung alamthe ke lapuson henlo. Jongsi nangli labangso video chetheklonglo pulo tangte me nangli through media pen seta mechok lapen ke through nanglitum meeting along pen seta mechok neliphan reply nangpi seta me hengnone. J I Kathar akehai aphan nangli pulo alangli council along principal secretary dobom un ahut sitame kopi pusi alangli ke separate voter list asai abang alangli pachunchedetlo pusi nangli ahin pen akoi pilo. Ante neli ahin pen neli non nangpupo, non to kedamtang alangli principal secretary dolo, lapen alangli to pachun un-edetlo, non ante principal secretary kedo CEM Taro kehai, lapen ke council along nanglitum non BJP asorkar atumsi cherai thiplo, opposition party madu sitame avelo ladak. Ante nanglitum keklem unlo ke di? Kopi pusi nanglitum keklemkledetlo ante? Nanglitum along jakong dolo ke ante. Sitame nanglitum klemkle. Athe nanglitum rat asi angtong abang nanglitum arjuji aphan ning hanghe. Rat aning kehang akam nanglitum paplengji aphan aning nangli ning hangsi hanghe. Lapen hini abang nangli puthulo, alangli DC ta nangmanlo pulo. DC keklem un ahut tame alangli kopi pusi rat asai klemkledetlo pusi nangli ahin pen akoi pilo ke di. Ante neli ahin pen ne pangbar dampo, non kedobom MP achor, itum kachinghon ma'am Nirula Phangchopi, alangli sitame DC nangmanlo. Te rat aphan kopilo ante keklempi un ke? Klempi tahai pu sitame lahai separate voter list lahai alangli klem unlo ma? Klem un-e ke di. Neli nangliphan nangthanpo laso alam. Komat atumsi klem un ma pulote? Nangli komatne principal secretary keklem abangphu, lapen konatne DC keklem abangphu atum aphansi nangli labangso separate voter list asai abang pachun nangji pu tong nangli matha ma? Keklem unji komatlo? Non council kachari atum, CEM atum, non MLA atum, non MP atumsi klem unpo, nangli chechininedet tahai popon. Sitame keklem un atum ke nangtum henlo. Nanglitum chechininedet si bang aphan akoi pithap ralo. Lasi chechininon, nangli rat aphan pamanghu asai klemri. Lapen J I Kathar ke pini arni sitame rat aphan thangnat a-contribution tame ave pusi neli nangli pulo ke di. Neli nangliphan nangthanpo. Pini arni sitame angtan kedo a-Karbi atum, lapen angtan kedo inglong akhei atum, J I Kathar sir aphan pini aman pipikpik. Alangli pen ajoksi pini arni netum a-rights chinilo. Alangli pen ajoksi pini arni netum kejok longlo, netum relo, chinilo pu halatum chihok thek. Alangli methang akhi penlo. Alangli non retire-etlo. Retire-et aphi pusitame alangli sangjoi sitame chok sitame lason asai klemkle. Karbi Anglong atok ano pusitame alangli dam pensi Karbi Anglong lake Sixth Schedule area, Karbi Anglong ke ilitum inglong akhei atum, indigenous people itum kedo barim atum akhei atum alongle lo pu rat aphan pachinilo, amek papranglo. Pini nangli sonson MLA, nangli methang akhi adat nangli do tame rat asai nangli ko-an nangli klem, hala le nangli chematha dam paphrang tha. Nangli methang anghor nangli chechinine detlo ma? Nangli J.I. Kathar akehai aphan nangli meme hingno no, lap akoi kipithap rat aphan kapamanghuji puke nangli un-e. Rat atum sitame chini. Nangli jonghe credit nangli pi ingtungte sitame nangli pivek nangji, lapen rat atum ke piveklo. Lasi akoi pipe aphrang pini arni nangli methang le chematha non je ne methang si keklem abang lo pule nanglitum chematha non. RSS atum nangkapakan aling nanglitum kan non nangnelo. Nangli methang akhei atum aphan, nangli methang alongri atum aphan le nanglitum chematha non. BJP asorkar nangdodet pen Karbi Anglong alongle ko-an lo kanohok. BJP asorkar nangdodet pen itum inglong akhei atum ko-an lo voreng anghoi kelong. Hala le nanglitum chematha non. Konane Orunodoi pen, konane ration card pen, konane PMAY-G pen, halahai pen nanglitum rat aphan pamanghu ingtonnon. Karbi Anglong ke lake asap sovet adim along ho. Nangli methang mo, nangli methang asu asomar tame dak Karbi Anglong si dopo. Kesungji pede kadokave tame sung rappetpo. Lasi neli ahin pen ke kedamtang apor nangli kaningje abang ke totally lake baseless alam lo. Rat atum aphan nangli kapamanghuji aphan labangso asai keklem kaningje kedam abang ke lake chokche, labang ke nelitum abang ke arju ingtungte lapen rat atum sitame arju ingtungte, athe labangso alam ke lake angkur kave alam pusi nangliphan neli ke akoi nangpipo lapen nangjongpo. Jongsi klem un pulo tangte, DC kemantang atum, principal secretary atum si voter list tame ingthan un pulo tangte, neliphan nangli nahok a-meeting pen sitame reply nangpi ta chok. Through media along pen sitame nangpi ta chok to. Ajat ta asai angdeng angdeng do ke di, keklem un keklem un-e asai angdeng angdeng do ke di. J.I. Kathar kehai aphan le nanglitum Karbi Anglong arat atum pini pahaidet puson nangte separate voter list tame chun-etpo non ke. Lahai Karbi Anglong alongle sitame bang angtan pen kevang company, Ambani Adani atum ke lake nangcherai jok phlotpo. Kepahai thekthe ajoine si pini arni nanglitum BJP asorkar kehai pen ajoine si Karbi Anglong alongle bang ha phisar phusar arni pen kedo barim atum alongle sitame nanglitum thepon lap lake. Halahai chematha bom ta do. Halahai alongle kepajokji aphan le nanglitum klem un kachojorpi kalilo. Lapen komat atum si non separate voter list labangso asai kepachunji ma, la tame la nanglitum chematha non, nanglitum henlo arpu ke, nanglitum lo keklem nangji atum ke. Chechinine det apotsi neli ahin pen nanglitum aphan nangjonglo lapen ahok alam si nangthanlo. Nanglitum arpu abang chechinine det tahai pu lasi nanglitum henlo keklem nangji atum ke pusi non labangso video pen nangliphan neli reply nangpilo. Lahenlo, kardom.